Madadangog nindo and mas dakula ng mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Good afternoon. Martes baya ngunyan tabi Chief Ponjing ano. Martes ngunyan. Samuyang pagpaabot nin pagrespeto sa lambang miyembro kan pamilya. Kasabayan na paglaom na yaom kita gabo sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya. Sa muya pong pagirumdom dahil kita magsawa dahil magpugtas sa panarig asin pakimaherak sa mahal na Diyos na matapos na ining COVID. Ang mga may helang magkaburlong na asin dahil na magparadakulpa na naafektaran kan COVID. Asin kita po na pinagbibiyayaan kan karahayan ning salud padagos kitang proteheran kan kagurangnan. Dahil man maulakitan asin magamit niya to ini susog sa kamabutan kan sa tong amang Diyos. Ano lamang tabi? Salamat kay former City Councilor Seloy Chan, uda kay John Jan Chan, ano? Thank you so much. Mabuhay ka tabi. Jun Jan Chan, buda kay amigo, ano? Kay amigong City Councilor Seloy Chan. Diyan sa ABC, ano, Albay Bicycle Center, buda sa Your Brothers Tribal Village, buda sa ATV nindo tabi. Long time no si Sir Siloy, ano. At akong da isa na ining mga pandemya, makapuro pa share sa amigo baga bunji nga di. Akuro kumusta lamang baga. Magayunan itong nagkuro-kuro mustahan ng amigo. Kaya ngunyan sa ere mo na, sa radyo mo na, ano tabi. Salamat kay John Jan Chan, buda kay Siloy Chan. Narumduman ko kay ito si Siloy, no? One more Chan. Yeah. Sagkod kitang alas 5 ang hapon, Bicol Target kasabay ang news team. Kumpadreng Jim, Bading Al, Bading Jomar. Katuwang si Ans, Galero, Renz, Luna, Luwens, Barcena. Sama ni Belan, sa muyang piloto si Henry Deboy Mata. Technical control, the big man himself, the chief tech is in the house, Ramir Bunjing Tanay. Yan, tabi. Nuari ng second dose mo, Bunjing, December. Yun, Disyembre an sa Indo ang schedule ni Daloy pa. Disyembre pa sa Indo. Sa newsroom, ang nagpapadagos pag-araw kaining oras, tanganing daing lusot, ang gabos na mga pangyari, lokal, national, international, sumada. News Director Edwin Peralta. Siyempre nakamonitor man ang samuyang news manager Mardela sa production center si Angel. Ang samuya pong ang Hel kandi si GB, ang AM kandi si GB, AM A Angel M Mustaza. Siyempre sa IT ang samuya pong masasarigan yan po sa worldwide broadcast niya mo in full digital quality. Sa DZGB News Online sa Facebook, si Arven buda si Richard. Worldwide yan, netwide. Laban ang DZGB online, on air, worldwide, netwide. On air sa radyo, ano? Burubaral na kita po sa inman na sulok kan Kabikolan, lalo na digdi sa Legazpi. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Kay nahapon hali sa Pilipinas, so mga nakalagon sa DZGB News Online, makishare po nindo ang aning dakol-dakol kitang mapaabutan
nin informasyon sa inyong mga friends, mga friendship nindo makahiling kan broadcast, makadangog kan informasyon ma kantasinda tauan nin nagkakandigong storya mga pangyari po digdi sa satuyang lokalidad. Ha, tabi ha, sige. Maray na hapon, kumpadreng Noel Manalo. Sabi ni Pading Noel, aloy pan second dose ni Bunjing. Pero kita pa-expired. Loko-loko ka. Laban ining kwanta, tinudok sa tuyat. Ako kan hunyo so pandua kong tudok tabi, kumpadreng Noel. Kan hunyo so pandua kong tudok. Epektibo pa man sundo mo niya. Ay, tabi. Ano? Sige, ang sa kuyang telepono numero sa mga smart subscribers, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Buda sa Globe, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Yan. Pwede man so messenger ko hanapon lang nindo Pio Fernandez o sa Facebook. Buda dyan sa chat box po kan DCGB News Online, pwede man. Kumpadreng Noel, pighanap ta kaduman sa pantalan kan Sabado. Karinaga kuwang ka, hali ka tulos, kumpadreng Noel, ta nagkunyan ako, nagluwas mo na ko, ta nagpapa ako duman sa may sabaw na kusido, sus na siram Pading Noel. Aday pa ko na mamahaw ka ito kan paghilingan ta. Pading Noel. Nagluwas ako duman sa pantalan. Pagbilta ko, itong nagbusina na naka puti na sus Mariosep na utong kagayon-gayon padi. Yan, si Kumpadreng Noel. Ito nagka-istorya ning haloy, inapudan ako kaso Segundo Kapitan Bunji. Ay, ikaw saya pigalat. Ay, ako na mamaw pa ko. Buha kang ikaw. Iriligan naman sa tao po pagsakat ko naman sa ferryboat. Diyos Mariosep na pangyari. Bata, inatras ko pa so kariton, Kumpadreng Noel. So, dyan, teka na ng pigalat. Kaya pala nako na sa nasuyaon naman sa mga parkingan ta kuna sa naman agad pa din. Ay, ikaw na kaya. At adya ko na mamaw pa ko. Uri na kaya pigpaandar na so makina kan peribot ni Kapitan. Ay na niya ako, tawa yan na pasiring na ko dyan. Kunwang Bunjing. Bakit ikaw Bunjing, hindi bata ka naman sa birak ka ito? Maiba ka giraray. Sa San Vicente. Muda si Angel. Karong bes Bunjing, linangoy ko pabirak, haling tabako. Kanahiling kong so, siguro mga 3 kilometro sa San Andrayo. Nagbilta ako, tapagalo na ako. Arayo ang palan. Kaya Pading Noel. Ayo pade, may pigpadara lang sa lupang tinubuan mo. Ano pade, garin nag-file ka, iyo na sa batta ka, palaog ka, paluwas naman ako. Iyo Pading Noel. Palaog ako na ka ito ta, pinabultan ako ta, ikaana sa napigalat naman. Makonsuelong mga barkada tayan dyan. Ade, sige. Diretso na muna kita kan mga istorya dyan sa palibot. Aram ta, Martes ngunyan, kuni-guni mga session regular. Si Ads, marahay na hapon, what's happening? Please go ahead. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga palantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta, formal nang matukaw bilang opisyal na kamayukan Albay Provincial Veterinary Office si Dr. Pancho Melia. Ini matapos na ipasargo niyan kan sanggunian palalawigin kan Albay. Ang sarong resolusyong makonfirmar kan sa iyang appointment para sa nasabitan ng pwesto.
Sa iyang pahayag niya na pagkahapon sa ginibong sesyon regular, Tanhunta Provincial, sinabi niya na maugma siyang sa laog ng 20 taon na pagserbi niya sa gobyerno provincial kan Albay. Ngunyan na konfirmar na sa iyang appointment bilang head mismo na veterinary office. Nakulang honra ini para sa iya dahil lang siya narikonosir ang sa iyang kontribusyon sa nasambitan ng opisina. Ini ang kabtangkan pahayag ni Dr. Pancho Melia sa DCGB News. Yan, sige. Grabe po ang kaugmahan dahil po at last, after 1 year and 9 months, though nagigilin ko naman po sa trabaho na because I was OIC since the retirement po ni Dr. Adonay nung first, I think 2019, last year. So, ganun pa rin po ang patuyang gigibuhon, lalo pa ngayon yung challenges natin. Nandito pa rin po yung ating ASF. Sigun sa iya, sobra 1 year sa nagsurvey bilang OIC na Provincial Veterinary Office in Kadakol, si Pio na pinaghampang nahagyat Yan. sa iyang opisina urog pangyaon na patakot kan na ASF kay African Swine Fever. Alagad siniguro kay ni nagigibuhon man niya ang maggabos na makakayat na masolusyonan ini sa lalong madaling panahon. Sa ibong lado, sinabi man ni Vice Governor Attorney Edson Grex Lagman na nakulaan pasalamat niya sa espersos na pinagigibo ni Dr. Melia para man sa nasambitan ng opisina. Ini man ang kampan. Sige. Roll, VTR. Ramuntaan na pahayag ni Vice Governor Abogado Grex Lagman. Konfirmado na ngunyan kan sanggunian panlalawigan si Doc Pancho. Ay, Doc Pancho, congratulations ha. Bako ka na sa nang inkargado kundi full-pledged ka ng veterinary officer kan Albay. Go ahead, roll VTR kay I think Vice. everyone here knows that you are deserving of this position. And I hope that our partnership continues. You can always give us updates kung ano nangyayari sa AVO. Because lahat naman po dito sa amin dito ay talaga mga pet lovers. And we love animals. So yung sabi si Pio, naging formal na pagkonfirmar niya na pagkahapon na Junta Provincial kay Dr. Pancho Melia bilang yun na formal na pamayokan veterinary office digdi sa gobyerno provincial kan Albay. Ano sasabi ni Vice Governor? We love animals. Ayaw. So mga dog gayon na. Pwede ngayon man sana ito. Una ko, we love animals. That's why we confirmed your... Well. Ay, karamasa. Sige, di congratulations kay Doc Pancho. Barkada tayo ni si Doc Pancho. Ngunyan, kung na siya, full-pledged provincial veterinarian. Yeah. Makakabuelo na ang trabaho tapag enkargado ka baga gulpian mga dapat pang obserbaran as compared duman sa full authority and power nin sa rong tunay na veterinaryo na pinag-appoint tabi, pinagdumbraraan. Yes, sabi Sir Pio. Okay, sige. Sabi Sir Pio, anak bidigdi sa ginibong 105th regular session kan sanggunian padalawigan kan Albayan. Galero, DCGB. Salamat and dyan sa sanggunian palalawigan. Congratulations, Doc Pancho. Mabuhay katabi and you deserve it na magkaigwa kanin arog ka na posisyon full-pledged katabi na provincial veterinary officers officer I should say ha. So all the best, good luck and sige lang tabi Doc Pancho, yaon lang ang DCGB ano ba na endeavor na sa indong ipapas utob bilang provincial veterinary officer kan Albay. Oras Pilipinas 4:30 sakto. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Sprite, the #1 lemon lime refreshment gawa para sa init. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lonely, napaka-lonely, wala kong kasama pag ako mainom.
Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Pasilamunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino ang Generica Drugstore. Sa ika-18th anniversary, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad at abot-kayang gamot. Kaya order na online sa Generica Drugstore app para sa same-day delivery o pick-up sa pinakamalapit na branch. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman may maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sityo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Ina! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR or permit number 1470 series of 2020. Sa pandemyang ito, napakahalaga ng paggamit at pagbabahagi ng wastong impormasyon. Ang pagkalat ng fake news tungkol sa mga bakuna laban sa COVID-19 ay nagiging dulot ng takot at pagdududa. Dahil dito, patuloy na ipinapaalala sa publiko na ang lahat ng mga bakuna ay mabisa at ligtas na panangga laban sa COVID-19. Ang mga bakuna sa COVID-19 ay dumaan sa masusing pagsisiyasat, pag-aaral at pagsusuri ng mga eksperto. Huwag tayong basta maniwala sa mga haka-haka lamang, bagkus ay kumuha ng mga impormasyon mula sa mga verified sources. Ang taong may tiwala sa agham, makakamit ang kaligtasang inaasam. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Sa first session po ng vitamins infusion na napansin ko pa ang pagdumi ko po ay tuloy-tuloy ang dumi ko po. Nang naiisip ko pong siguro itong yung mga naipon na toxin dito sa katawan ko, paunti-unti lang na ilalabas. Saka, ayun nga po, gaya ng sinasabi ko, lumakas po ako, gumana po ang tubig ko. Okay po, nagpapasalamat din pa ako sa naitulong sa akin ng Doc Alternatibo. Ako po si Mrs. Teresita Bayrante, 65 years old. Nakatira po sa San Nicolas, Mao, Camarines. Ang Doc Alternativo The Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin,
inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Christmas na. Ege, diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya. Kumparing Jim, marahay na hapon, please go ahead na. Yes, salamat tabi pa di. Maray na hapon, mauran-ura na pagkahapon. Ngunya na pagkahapon tabi pa di, nakapag-file na kan certificate of candidacy an grupo ni Mayor Das Maronilla kan Libon tabi pa di. Yan. The same setup, dahil man kika mga bago, so dati man giraray. Oho. Mayor Das Maronilla, Vice Mayor Attorney Mac Saison, kagawad mga re-electionista man sa nainigabos tabi pa di, Edna Sason, kagawad Edna Sason, kagawad Andy Coco, Andrew Rera, Nong Briones, kagawad Bong Bilasco, kagawad Chis Bilasco, Goy Samson, Boris Walo. Under sa partido ini tabi pa di National Unity Party under ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Roger ngunyan kumpadre, day pambihiraan minalataw na bako sa administrasyon. Ano, gari day ning namumuso ngunyan. Iba yung istorya digdi sa eleksyon, day namumuso niya. Data isi kun ano epekto kan pandemya o kulang nga nagkandidato ngunyan? Kadaklan baga managan, sumanga nasa nasa posisyon sana. Oho, unless otherwise, napatapos ka na sa turno. Oho, sige. Yun na yan, tapi pa de. Sa Libon, di ay pa man ki ibang naglutsada. So, sa administrasyon ni Mayor Das Maronilla, kan Libon Albay. Roger. So yan, tapi pa de. Ansa tayo mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jim. Sa Libon, dating setup. Dahil man nagbuburuto apa eh. Sa aga, pag-uristoryahan ta daw yan, dumasa tingog kan banwaan. Mientras tanto, si Renz na Luna. Renz, marahin hapon. Go ahead na. Connection. Go ahead, Renz. Okay na ba? Naputol. Okay na, Renz. Go. Yes, marahin hapon tabi, Sir Pio. Marahin na hapon sa mga parantabay, sa mga tugan mga bareta. Dag po naman mag-extender din Nights of the Night sa project under PNP sa mga rural areas di sa Banwaan, Candarga, Albay. Ilan naman kan DCGB News na kung sa kaso banggi, naglibot na ang tropas kana talaga PNP digdi sa mananlay ng mga barangay sa rural areas na kung sa indigdingan sa may upper barangay magpundig sa Kimantong, pasiring dyan sa may barangay Baskaran, Tabon-Tabon. Tanganing implementaran pasior din sa mga barangay. Naging magayon man ang koordinasyon kan mga barangay council, kan gabos na mga barangay na nakasakop dyan sa areang iyan kasi pinagalaoman na malibot pangunya na pagbanggian daraga PNP sa iba pa. Dahilan ta na reparo kan na mga otoridad sa nagkakapirang mga rural areas
na porket digdingan isa sentro mismo na minsan na nagdadakol ang kaso ng COVID-19. Nalilingawan na kan mga residentes dyan sa mga rayong barangay ang magsunod sa simpleng minimum health protocols aron kan pasulog ng face mask asin magin man pagmantinir ng social distancing. Kaya pangaponan man kan daraga PNP sa mga gabos sa mga barangay council na makipagkoordinar asin makipagkooperar kaning sabay-sabay kita nga maglaban sa paglangkaw kan kaso ng COVID-19 digdi sa tuyang kapalibutan. Yan manadabareta di sa luwas, Rans Luna, DC Jibinyas. Salamat, Ren. Diretso kita sa mga istorya pa. Ali duman sa daraga. I-try niya ito ang linya ni Luens na Barsena. Luens, marahin hapon. Go ahead man, Luens. Salamat tabi, Sir Pio. Marahin na hapon. Maoran na pagkahapon. Maoran man nakapagkahapon sa gabos na mga tarantabay sa mga dagdag tama na bareta. Padagos man giraray pala na pigpapatos ng kababalaghan. Ang ibang mga jeepning rutang Buyuan, Legazpi City, vice versa. Dahil sa saro o kaya dahil masabutan na misteryosong pasahero na dainay iling kong nagsasakay asin kong naglulunad sa Puon asin Purukan Barangay. Ano yan? Misteryosong pasahero, unseen passenger. Oho. Inihian na pag-aramang kan DCG Benyo sa liwat na itinuga kan sarong driver asin ibang residente na abo na magpaunambitan kan sa indang pangaran na nakikig na sa nasinda tabi Sir Pio kan mga nakaliistal daw ta para na sa luwas ang duwang residenteng ini nag-uuro istoryahan biglang may nagtunong na jeep. Wara man kinagbaba, wara man kinaglunad pero sa driver nakasiripon sa salming. Sa iyang driver seat nagtango pa daw na wara man natig tatanguan. Pagka-istoryahe sa driver na ini nagtaraasan sa barahibo kan driver. Asin itinuga man kay di sa DCG News na arog man daw kayan ang feedback sa iyan ugad. Asin mismo siya, nakikigkig siya pag naistoryahan kay ni. Sagkod sa ngunyan, dahil maipaliwanag kung anong klase ng phenomenon initabi Sir Pio sa nasambitan ng lugar. Asin piglalauman na sa pagkakaigwangon yan ng mga CCTV sa barangay, mailing talaga kung ano ang totoo kay ni nagkapira ng mga taon. Arog kay ni Permian or istorya. Ata nag-istorya sa DCG News tabi Sir Pio ang mga personang imbeltong ini. Alagad dahil man masabutan kung talagang totoo o kung sa indaman sa nang malikmata sa maski sinda dahil man sinda nag-uutix daw sa indang mga na-experiensyahan. Ano ang sistema? May nagbabiyahing jeep, ano? Nagbabiyahing jeep. So, rotang Buyuan, Legazpi. Mga anong oras iyan nangyayari poco mas o menos? Mga alas 9 aga. Alas 9 nin aga. Roger to that. Pagkatapos sa ano ang nangyayari di? May nagbabiyahing jeep, may mga pasaheros. Roger to that. Pagkatapos, mapundo sila sa sarong lugar dyan sa Buyuan. Na, mga pirang, may mga ibang lugar, mga manlain-lain na lugar na tao, Sir Pio, matunong. Pero wala kinagbababa, wala man kinaglulunod. Pero sa driver, nagtatango sa talming. Ipipundukan driver sa bihikulo, ta siguro may nahihiling so driver sa iyang rear view mirror. Roger. Na may pasahirong mababa o malunad. Roger to that. Pero dahil manin nagbababa, bura naglulunad na pasahero. Roger to that, tabi, Sir Pio. Pagkatapos, makakakirigkig na sila sa mga residente nakakailing. Wala man ngaya kinaglunad, wala man ngaya kinagsakay. Pero pabinundo ngaya sa jeep, sa driver man ngaya. Ang tatupig sa sirip sa rear view. Ngunyan, so driver na itong nagpupundo na interview mo. Nakauro ko tabi, Sir Pio. Ako nga rin mismo nagpaabot sa iya. Kinurap siya. Datapig pupundo niya. Ang pagkauna niya, ikaw kipasahero mananggat. Na mababa. Roger to that. Taday man siyang natatandaan na mapababa siya kiwara man na tao. Gusto sabihin, igwa siyang nahiling sa rear view na mababa. Roger to that. Pero dahil nahihiling kan residente. Dahil nahihiling kan mga pasaheros, buda itong sa mga residentes na yaon sa may lugar na pigpunduhan kan jeepney. Roger to that. Ano solamente nakakahiling sana? So driver. So driver. Gunmoan. Sagkod sa ngunyan, dahil pwede nasisimbagan tabi, Sir Pio, kung anong klaseng pangyayari ini. Asin sagkod sa ngunyan, langko man giraray, dakulaon ang question mark sa kaisipan. Kung natata nangyayari. Ano daang pasahero babae, lalaki? Nugada, babae. Lalaki.
Tugad lalaki man. Maski sa ina lugar dyan sa stretch ng Kanbuyuan area. O sa main road. Sa main road. Roger to that. Oh, sige. Ang mga nag-istorya kayo tabi Sir Pio, talagang istraasan mo ng baraybo. Talagang aloy naman daw ini na-experiencean. Pun pa daw kayo to, so mga magurang maninda, iyo man ang na-experiencean. Ay, iguan. Isa meron sa mga paranormal activity yan eh. Roger to that. Nagkakapirang driver ang napapahilingan da kan araw ka na sistema. Roger to that. Day man daw nga ni Sir Pio no ganda mo mostrahan kung anong pandok na siyempre, day maninda pig, pig paparailing iyan. Sabi ninda. Pero pirang driver da napapahilingan. More or less nasa 5 driver tabi Sir Pio. Tagbay mga nagkapiraman na driver kitag nakaulay. Dayo man so na-experience ninda. Aga nagpapahiling. Aga nugad. Ano am daing oras pag aga? Nugad. Ito na susaro itong sunag tarab alas 9. Pero so iba, ang iba ngaya na rurumduman mi na sa nangaya pag tinarama na lang ngaya kami. Bad kung may hangover man so driver na to da sa nang may mababa, may mababa. Iyan pa ang nakaulang nga po. Sige. Roger. So yan tabi Sir Pio, ang sarap sa mga day na sa simbagan digding mga misteryoso na pangyayari sa Northern Partikan, Legazpi. Roger. Yan tabi Sir Pio, magdagdag pag-istorya ako po, si Luwens Borse Barceda. Thank you so much Tabi Luen sa mga dagdag na istorya dyan sa luwas. Sige. Sa aga daw tapag restoryahan tan magaman agad. Ma-interview daw kita nin mga kunyan. Igo mabasahon mo jig da man. Sa intabi. Pag so alas 4:30 igo talaga. Kuan ito 4:30 bojeng. Teka nagtimbre tulos dai ko na kunya. Ihabulta mia culpa. I was caught unaware. Sabi 4:30 saan ba 'yon? Ay. Ang daming live. Kami ni. Oh. Kain bunjing. Pakituro daw tabi sako. Oh, 4:30. Asain wala digdi. Sprite. Yan. Kadak baka ini. Tara hindi dito tabunjing. Aber daw. Ihabol ta. Thank you so much Tabi Arben. Yaong pala digdi oh. 4:45. It's not 4:30. Yan ka talaga. Nasa oras pa. Ito pa. Panawagan tabi ni hali sa DSWD. Tinatawagan ng pansin sina Geraldine Ortega at Wilbert Ray, mga magulang ng batang si Christian Ortega, pati na ang iba pa niyang kamag-anakan. Si Christian ay iniwan ng kanyang ina sa Bicol Medical Center, Naga City noong February 18, 2016. May nakinalaunan ay kanyang voluntaryong ipinagkaloob sa gobyerno. Si Christian ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children mula pa noong Marso 4, 2016. Mangyari po lamang makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Siligao City at hanapin si Victoria C. Tagum o si Leia Daet o kaya ay tumawag sa mobile number 0919-5866602. That's 0919-5866602. Yan panawagan po uni pa lang tatabo niya 45, it's not 4:30. Di pa lang sa ibong. Ayaw pa 4:30. May mga panawagan na importante po yan ha. May nagapot sa tuya, itong sukasalang bayan magapigibukan ako Bicol, tabi, aram nindo, yan ang kasalang bayan na pinagibukan ako Bicol, it's of utmost importance, bunjing. Taan familia baga, iguan ni nagakandigong record, ha? Iguan ni nagakandigong record yan. Ngunyan, so ako Bicol, in their desire na mapakusog ang familia, ang pundasyon kan sosyedad which is the family, so ako Bicol bagas, igwasin na ng proyekto na haloy nang nag-iriba, na nagka-familia, na dahil man nakakapakasal por dahil sa primero sa requisitos baga, both financial, dakol na mga protocol ngunyan sa sitwasyon na ini, financial incapacity na makapagpakasal, ta siyempre grabe bagan kaipuhanan kan paglakaw ni papeles dokumentos. So ako Bicol, igwan ni pinag-aadaptar na kasalang bayan.
Bako yan po nakuan kan ako Bicol na ngaya kasalang bayan para masanang mamidbid ang ako Bicol or what. Bako pong arog kayan. Igoning masararom iyan nakatuyuhan. Taan pagwa familia baga, kaipuhan ng kan, unlegal na record. It is the basic foundation of society. Pag ang sarong pamilya, bako bakday nakasal ang mga magurang, ang mga akikaan, igoning mga legal implications po yan. Susog sa Kodigo Sibil. Dakol na mga paperworks, dakol na mga dapat nagibuhon na prosedimento kaan ngapit na panahon na makakaafektar sa pagkapersona kan mga aki, kan mga bakong kasal na magurang. Sa eridasyon, sa identity, gabos, kung ano-anong komplikasyon. Kaya anak ko Bicol baga, itong kasalang bayan na pinag-adaptar ninda, it will straighten up the records kan pamilya. Magiging lehitimo, civilly, lalong-laro na morally. Civilly magiging ayos, morally magiging ayos. Kasado na pinagkasal na mismo kan simbahan Katolika. So mga records man nila civilly, maaayos na po yan. And it will be, sabi na nga ni, it will have a ripple effect duman sa pamilya, sa mga aki, sa mga makwapo, ma-straighten ang records po ninda. Yan ang katuyuhan po kan ako Bicol. Bako sana itong sumakasal baga na ceremonias or what? It goes beyond that. Ang benefit kan kasalang bayanan kan ako Bicol. So sa indong entity as a family, mas makusog, tayo na kamo susog sa civil code, ni nagkakanigong pundasyon, an sa indong mga records, mga entry, sa civil registry, sa gabos. Pagod sa pag-eskwela kan mga aki, matatanos na po yan. Pag-abot naman sa eridasyon, iguanin mga napundaraan mga magurang, matatanos man po yan, susog duman sa Kodigo Sibil. Di papakinabangan po, bako sa nakang kinasal ngunyan na pinag-espersuran kan na ako Bicol, an bako sa na duman sa mag-inaguman, kundi pati so sa indang mga familia, mga aki, sa mga masunod na henerasyon, makikinabang kan efekto kan kasalang bayanaan na pinagakuan kan ako Bicol. Iyan ang system, iyan po ang logic and the benefit behind kang kasalang bayan na iyan, tabi. Bako na basta-basta po na kasalang bayan sa nangayata, arog ka ini, bako po. You have to see the benefit beyond and the logic beyond and the reason beyond sa kasalang bayan na yan po, tabi. Igo pa nga ni gayong schedule yan sa mga masunod na kwampa, bulan, tanganing matabangan itong sa familia na mapakusog ang entity civilly and sa laduman kan sa tuyang simbahang Katolika, ining mga familia mabindisyonan. Ano po? Yusayan po yung kasalang bayan kan ako Bicol. So mga dapat na asikasuhon na kaya man sa nang tao kan ako Bicol sa mga pangangaipo kan cross section kan society, iyaon po yan, gigibuan kabos na medyos man ha. Salamat kan sa idupag hinanyog sa pangarang kang bilog na tropa. Masunod tulos si News Direct Edwin asin si Francia Maybores. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. Nasa